Malawi Today. The DC President wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, amene ndimangowayimirira Amalawi amene akukumana ndi ziphinjo zosiyanasiyana mu dziko lawo. Ine ndilibe nthawi yomuyimirira wina aliyense, kaya chipani chake, kaya mtundu wache, kaya chani, chigawo, ayi, olo tchalitchi chake. Ine ndimangoyimirira Amalawiwo. Lero, makamaka pa Kamuzu Day, pa 14 May, ndi siku limene likanakhala ngati unifying factor. Atsogoleri wonse akanakhala pamodzi kuchita reflect nkhani ya Kamuzu, kuti kodi Kamuzu analichita develop dzikoli bwanji? Chifukwa kunena chilungamotu, Kamuzutu anachita develop Malawi yuno, ndipo pali zinthu zina zimene ndizoonekeratu kunena kuti Kamuzu anazipanga zinthu zimenezozo. Tinayenera kuti tione lero anthu onse andale ali pamodzi, kuwaona a UDF, kuwaona a Ford, kuwaona a DPP, kuwaona a MCP, kuwaona a PP, kuwaona a UTM akucheza limodzi pomukondwerera Kamuzu, president woyamba muno m'Malawi. Koma ayi, dziko lathu likhala ndi ufiti, kaya ndi satanic, kaya ndi chani, kaya ndi nyanga, kaya ndi masenga. Atsogoleri athu samatha kukhala pansi pamodzi kukambirana nkhani. Kodi nkhani za health zikuyenda bwanji? Nkhani za ulimi zikuyenda bwanji monga mmene amafunira Kamuzu? Nanga nkhani za maphunziro zikuyenda bwanji? Kodi nanga anthu athu, economy ikuyenda bwanji? Anthu athu akudya bwino muno m'Malawi? Siku lake linali la leroli, koma ukamvesera kumeneko, aliyense akupanga zake. A MCP ndiye kuti akhala ndi ujeni, mwambo wawo, komanso aboma akhala ndi mwambo wawo. Sangafune, atsogoleri athu samafuna kukhalira pamodzi. Nyanga ndi satanic ndi masenga. Olo mipando anati abwere kuti azakhale pamodzi monga mmene amakumanirana kumaliro kuja, aliyense amatenga mpando wace wake kuopa akasipa. Ndi dziko lotembereredwa kwambiri. No wonder pakana lero ukamvesera ngati nkhani zoyenda pamazi, makamaka sitima ya Ilala ijayo, ati anthu ajatu amangonya m'mazitu, anthu aja amangokoza m'mazi. Andi dziko la mtundu wanji kuzafika siku la lero, mmene Malawi watukukira, kuwapeza kuti sitima ya Ilala anthu amangonya m'mazi? Ndi dziko lotembereredwa kwambiri, dziko lomvetsa chisoni. So palibepo issue yokuti tizikachitira celebrate Kamuzu life kamene kumakatchula kuti Kamuzu Day, pomwe anthu ifeyo ndife anthu osagwirizana. Tinayenera anthu ife tigwirizane, titenge zokhazokhazo zimene anachita Kamuzu zabwino ndikuziyika pa tebulo ngati ana a dziko limodzi, kumacheza, kuwaona atsogoleri, Chakwera uja akupasana moni ndi ujeni Muthalika, Muthalika akucheza ndi Mai Joyce Banda, komanso Abakiri Muluzi ali mbali inayi, Atupere ali uko, Kabambe ali uko. Zonyadisa kwambiri, atsogoleri athu malo amodzi, kumampasa majoko iye uja Chakwera, chakuti kodi Chakwera unalephera bwanji? Zinakuvuta bwanji? Iye azinena kuti, "Ah, akuluakulu, nadya mtoliro." Koma ayi, koma ayi, kuno ndikotemberedwa, dziko lokoma kwambiri, dziko lokuti ndikokoma kukhalatu, kumene munthu amakonza kupasidwa injunction kapena kupasidwa chileso kuchokera ku makhoti, ati chifukwa chakuti akufuna amangidwe. Inu munayamba mwamvapo kunena kuti munthu amene wapasidwa warrant of arrest asanapite nayo kukammanga, koma akhoti nthawi yomweyonso ndikupereka chileso kunena kuti tikuchita aside the warrant of arrest, munthu amene asamangidwe? Mmangozowa kuti dziko la Malawi corruption zizatha. Dziko la Malawi ndi dziko lokoma kwambiri kukhalapo, kumene anthu amakhoza kukampangira munthu mademo, munthu kuti ali ndi shopu ndi yache, ndalama ndi zache, anasegula shopuyo ndi ndalama zache, koma ati anthu kukampangira mademo kuti asegule shopu. Lero ndi alirira koyambirira anthu amene amayenda. Maulendo apa njanji, masitima, kunena kuti anthu amenewa akukumana ndi ziphinjo kwambiri, makamaka anthu amene amachokera ku Balaka kupita ku Nayuchi, Nayuchi kupita ku Balaka. Anthu amenewa akuzunzika chifukwa cha treatment imene akulandira m'misewu imeneyi kapena pa njanjepa. Anthu amene amachokera ku Balaka kupita ku Nayuchi akukumana ndi torture chifukwa chonena kuti sitima yawo imati ikanyamuka, ikafika pansewu amayiyimisa kunena kuti tikufuna kaye sitima zonyamula malasha za Valley Logistics ziduse kaye. Ndiyetu zimadusapo masitima mwina okwanira 16 kuti anyamule malasha kuchokera ku Motizi kumapita nawo ati kaya ku Beira, kaya ku Nakala, kuti akakweze kumene koko zizipita ku Brazil. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti kuno ku Malawi tikuchita kuyika pasogolo malasha kusiyana ndi moyo wa munthu. Anthu amene amati akakwera sitimazi amakafika kwawo pakati pa usiku, mwina ma 11 o'clock wa usiku, ma 10 koloko wa usiku. Anthu okuti akwera sitima 6 koloko, 7 o'clock ku Balaka, kapena iye akwera 7 o'clock, 6 koloko ku Nayuchi, imapezeka kuti sitima ijayo yayimisidwa, akunena kuti tidusise kaye sitima za malasha. Kungoziyimisa sitima zija, inayo kuti iduse ndi 1 hour, inayo kuti izaduse pazatenganso mwina 2 hours, inayo kuti iduse pazatenga 5 hours. Ndiye sitima zokwanira 16 kuti ziduse zonyamula malasha. Ndizikulomvetsa chisoni kwambiri. No wonder aku Ministry of Transport aku atafunsidwa kunena kuti kodi inu ndizoona kuti Ilala ijayo ilibe matoileti, ananena kuti "Eh, anthu amanya m'madzi." Chocho pokolera akati dziko la Malawi, siku lokumbukira Kamuzu lero. Anthu ena amene tikufuna kuwaliriranso ndi girl child, posatira program imene anakonza aboma komanso ma development partners yomanga masukulu osiyanasiyana amakono muno Malawi, ma secondary school, monga mmene ilili secondary school ya Sharp Valley Community Secondary School ku Ntcheu. Kumene kukuwa ku Ministry of Education mukuyenera kuti muthamange mukayang'ane kunena kuti kodi Sharp Valley Community Day Secondary School ndi sukulu ya mtundu wanji? Ndi sukulu yokongola imene anayipasanso facility ya boarding, kunena kuti asikana azikhala kumeneko. Koma mungakhulupirira Malawi kunena kuti ku Sharp Valley Secondary School, Community Day Secondary School, kulibeko madzi, ndipo asikana akuzunzika koopsa? Andimakamaka nthawi yokuti inuyo asikana amene atha msinkhu kuti azisamalire, kulibeko madzi. Andisiri kudziwa kunena kuti kodi tikati education, quality education ndi chani? Ndiye ndi ma building abwino okhala ndi ma facilities onse, komanso even madzi akhalepo. You cannot talk of quality education pamene pa sukulu palibepo madzi. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti even olo magesi amene pa sukulu imeneyi palibepo. Sharp Valley Community Day Secondary School, magesi palibe. Ana amayang'anira muzikoroboyi, makandulo. So how do you expect kuti mwana atani, akhonze mayeso, kuti achite excel in education? Ndizomvetsa chisoni. So tikufuna ma authorities iniyo aku education kunena kuti tapangani machawi mukaone mmene ilili sukulu ya Sharp Valley Community Day Secondary School, imene ili ndi boarding facility koma yopanda madzi. Ana amachita kuwuzidwa kuti azibweresa madzi m'mabotolo. How do you expect kunena kuti a girl child akhale very clean pa nthawi yawo imene zimachitikira zinthu zimene zizi, zimene zimachitika mwezi ndi mwezi, nkhani za ukhondo azipanga bwanji? Andi sukulu ina yomvetsa chisoni kwambiri ndi Mfera Community Day Secondary School ku Chikwawa North. Kumene kukusi nkhaniso ya madzi kapena magesiya, koma nkhani yokuba. And we want to appreciate initiative taken by UNICEF atamva kunena kuti kumfera Community Day Secondary School kuli asikana ambiri. UNICEF anapereka mwayi wa bursary kwa ana 20, asikana okhaokha, ana 20. We want to appreciate you, UNICEF, for this initiative that you lined up some funds towards the promotion of a girl child. Komano ndalama zanuzo zapita m'madzi, chifukwa chonena kuti asikana amene asankhidwa kuti akhale nawo, achite benefit pa ndandanda umene wa bursary, ndi ana anthu olemera okhaokha, anthu akuluakulu azamaphunziro kuchikwawa, akuluakulu azamaphunziro pa sukulupo, akomiti, ana okuti amabwera kumene koko ku boarding kwali ndi ndalama zawo posatira ndi sukulu yaulere, koma boarding yokha ndi yolipira. Kumene koko ana amene ajawo asankhidwawo ndi ana anthu olemera okhaokha. So tikufuna inu aku education, makamaka ku Blantyre kulikulu la maphunziro, tapitani kumfera Community Day Secondary School kuja kumachedwa ku Chikwawa North, mukazionere, mukatenge mayina, muona kuti anawo ndi ainawo ndi ana akuluakulu aku education ku Chikwawa, makansala akuluakulu, mafumu, anthu ochita bwino ena kumachoka ku Blantyre, anawo kumakaphunzira kumfera Community Day Secondary School, yet a UNICEF akufuna ana osauka. Ku Malawi ndi dziko lomvetsa chisoni kwambiri kumene sitimakondana. Nkhani ina yokhuzana ndi maphunziro lero, tipite ku Mchinji kumene maphunziro alowa pansi, kapena maphunziro alowa pansi chifukwa pologalamu yomanga ma secondary school kuzera ku mabloku inayima kaye kuchokera chaka chatha, chifukwa akuluakulu aku education komanso madobadoba anakonza parallel account imene akumatumizirako ndalama ngati akufuna akagule mabloko, akufuna akagule simenti, akufuna akagule zipangizo za sukulu, malinga ndi mmene anakonzera ndondomeko yake. Koma ndalamazo zikudyedwa ndi akuluakulu akumeneko. Kodi ku Mchinji sikuli bwinotu kumbali ya maphunziro? Akuluakulu aku ofesi ya maphunziro ku Mchinji ali pakalikiliki wokuba ndalama, ndipo ndalama zimenezi zomangira ma secondary school amakono amene anachitidwa funded ndi boma la America kuzera ndi mapartners yawo. Ziwani kunena kuti ndalama zimenezi zikudyedwa kwambiri, zikubedwa ndi akuluakulu aku Mchinji education, ndipo anthu alemera koopsa. Sati apita liti ku Zambia kukagula magalimoto, aina asegula maholosero awo kumeneko, kuba ndalama, ndalama za azungu kumeneko. Moti kumeneko kuma secondary school sakumangidwa, inasiyidwa pologalamu imene chifukwa cha madobadoba amene akubera boma kapena akubera Amalawi osauka ndalama zawo. Lero tikupitanso kuja kumatchedwa kunkhotakota kwa Mwanzama uko, tikamathamangira chakuchiya uko, kumene anthu anadalisidwa ndi dothi labwino, amazala mbewu ngati nyemba, mpunga, soya, ndipo samathira fetereza. Koma kuli chiwembu chimene chikufuna kuchitika kuzera ku unduna wa zamalo, kuti anthu amene wawa akufuna alandidwe malo awo. Ndipo dzulodzuloli kunali meeting kuzera kwa wamkulu wa zamalimidwe ku boma limeneli la Nkhotakota, kumakakumana ndi mafumu kuti afuna anyengerere mafumu kuti ati anthu awo asamuke ku dera limeneli la kunkhotakota kumene anthu ake aliko ochuluka kwambiri, ati asamusire malo ena kumeneko, akamangire chipatala, akapase mazi, akamangire ati sukulu, anthu asiye amalo ku kampani ya Illovo komanso Ethanol. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri kunena kuti mafumu athu ambiri ali too corrupt. Mafumu athu ambiri ndi okuba amene amalolera zinthu zopusa kwambiri. And boma lathu mukuyenera musamale, boma iniyo musamale izizi zomasamusa anthuzi. Imene inali nthawi ya Weresike, panopa palibenso zosamusana. Kunkhotakota chakumawa uku kwa atiye Mwanzama kumene kukufuna kulandidwe malo, kuwalanda anthu amene akhala kumeneko over 30 years, over 50 years, 70 years, ena 80 years. Kumenekoko anthu amalima, kuli ngati kuli mpunga kumene kuli ngati basket, food basket imachokera ku Nkhotakota. Aliyense akudziwa kunena kuti na mpunga wa Nkhotakota simasewera iya. Koma lero akufuna anthu aja alandidwe malo, alandidwe malo awo kuti ati a Illovo amene amazunzanso anthu, a Illovo ndi a Ethanol, ati azaleko nzimbe kumene koko. Ndikupempheni inu anthu akumeneko komanso ma authorities, nkhani imene iyi musayisiyirire, osayilekerera, chifukwa anthu ambiri adzavutika kwambiri. Ndi chimodzimodzinso tikuwapha anthu akunkhotakotawo amene akuoneka ngati si anthu tsopano, mwina ndi agalu. Mukuyenera musamale kwambiri chifukwa anthu kumenekoko avutika mukaalanda malo awo. Bon Kalindo. Koma mwina tisanatuluke, nkhani yomvetsa chisoni ya ku Queens. Munayenera, Minister of Health, mupite ku Queens. Ku Queens sikuli bwino. Queens yafika pomapha anthu daladala ali moyo. Queens yasandukano chipatala choopsa kwambiri. Madokotala kumene koko sakugwira ntchito moyenerera. Wiki yatha iyo kunapita munthu ndi dokotala wina wa chipatala china, koma sanamuziwe kuti munthuyo ndi dokotala. Atafika ndi patient kumeneko, madokotala aku Queens atamuyeza munthu uja, anamuza kuti, "Ah, munthu amene ingomutengani, muzibwerera naye kuti muzikadikirira kuti afe." Are we really serious as a country imene tili ndi madokotala amene anaphunzira? Angamuuze munthu kunena kuti, "Nyamukani, muzipita, munthu muzikadikirira kuti afe"? Anthu aja ndikumutenga munthu chakupita naye chipatala china. Tikunena pano munthu ali bwino. La Mulungu lathali kunabwera mzimayi amene anachitidwa anayikidwa pa referral from Zingwangwa Health Center. Mzimayi wa mimba, wakhala akulira ni mimba kuti abereke mwana. Manesi kumeneko kumamuuza, "Iwe galu eti, mmene ukanyengana ndi mamuna ako ife tinaliko." Kumusiya mzimayi akulira ndi ubereki kuchokera la Mulungu, Lolemba, Lachiwiri. Simayi uja ndi pamene wamwalira zulo, ataliralira kunena kuti, "Chabwino, ingonditengani mukandipange operation." Aliya, operation sitimangopanga, kuti timadikira timuyeze munthu magazi zona, komanso magazi anu mmene mukuonekera mulibe magazi, tizangotaya nthawi yathu. Zimayi ndi mwana apita kuteko. Tikunena pano akuyikidwa leroli, leroli kuna Njoli. Ndizomvetsa chisoni ku Queens, and it's not only Queens, kuli zipatala zambiri zimene zikuzuza anthu. So a Minister of Health, muli ndi ntchito yambiri. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.